Kardom, Nilimonjerong Pipi, Piniberta, Arjuponikta. Fuloni ahithia hotel along, APHL Sime Pujai Kathar upon re-election Alama Puta, Fuloni Aperangatum, Karjupon. Prenifying Koratrok Arnikang Sampor Pytroxia Pormalom, All Party Hills Leader Conference, Mateti Hekpen, APHL Sime Pujai Kathar upon Fuloni ahithia hotel along Perangatum Chetong Dunsi, re-election alam, Kedosaya Puta Karjupona Hood, Jai Kathar Pen Ketana Tempulote, Labangso re-election Abanke Dovekpo, Lapen Guwahati High Court along Chedambom Lulasi, Karbi Anglong Autonomous Council CEMC Tami Aron along Arkan Un-E, Lasi re-election ke, Dovekpo Pusi Perangkat Hengno, Ningjepon, Fuloni Pen Oro Ningtikathar, Karbi Anglong News. Alang li ke kapherilo re-election do populote munit tu phere po la so BJP tum long dun onang nelo ko marli pu mata de po anke hala tum long poisa chohang atum ta avedet po dun meeting da dun abang avedet po pu kaphere masi re-election ka ave pu bom le he la ke ko ajah tum alang li phan misguided iti la po yo re-election ave pu la sin neli ge arni siata pulo tuliram rong hanga ke hai tame horensing be tame ba neli jai ka thar tame anu ka prek tame kachini ke kenang sort kado beta la pot alang li ta chini na ye alang li phan misguide dang ne mune tatu ndei alang li phan misguide aman alang li phan paning ye thabare lage election ye dove gi high court bang pupole non ke damta joner festival duta la so lampu thak election dokok thai puingke taralang solong la Karbi rong asara mai tum hane potmen alo ki pidu ta election dokok thai pula so alama puthak alang li ang hopen beta hini ke bar ser ayo ne ku pi sinang li hin pen pon liama thak alang li tum ka phere lo non election dolo te rembek pu bati alang li tum la ka phere ke son ke ate sar dovek boma election re-election है हाई कोर्ट ऑर्डर लगे पीले ते दोवेक को लगे तेला सपोर्ट प्राप्जिन पेन दोपन मासर हाई कोर्ट इतुम का पे प्रॉब्लम या फंसे क्लेम लो ला पेन हाला अलांग लितुम पार्टी तुम बंके ला किची तुम पार्टी तुम बंके ला हाई कोर्ट अपडेट हेदी कांग दोय लॉक या फंसे क्लेम ला ला पुई ते ना पे डेर लॉक या फंसे क्लेम लो non ge ko an ang deng si un pon no sar non batai krep ho hearing at lo amat a chief justice pan transfer that le hedi amasi anke hala so le transfer fe ko le order pederson te nitum ge hailo so ta kapi non ke chief justice aki meet hulo gujarat men sewa alangli tem thabare ji po bangkali lo seta gujarat ke 6 schedule ka vedat ke di alangli la 6 schedule ko pia bostu mala ke than pen ka pachini ji ta apor nang pok jila la hele alam mangke modern hoda bangke non piniar ni ke UNO pada pulo arlo so to manta jakong pinai pu body women empowerment pu pine do body ante arlo so hala po itum servant cap long do bek nanji arlo so ta inut pet to dunlun le metali arida donangi la se injir akleng injir akibi hadak pe do nanji ange hala kleng sarpo pen kleng dun along ta halata arlusuta doge di bangheni kopilone amen ne chete ne tude lono na matke kleng sarpi poli amen kaprek de amen kaprek de na itu ge de kleng sarpi pole kleng dun pi pole pudesita meji hedi seta halada amen kaprek de halatum pen his lakha etlote servan kep long bangkre trok do bangkre trok lo itu ngibi na inon ke ange ki puge servan kep pu bompo itu bang ponjat bunige thop pomat bang thom kep ke duge lagi servan kep puga amen lo non ke itum la pusi claim nang po kachi pi bidu ke chok chelo Karbi Anglong lage sita hala tum pulo traditional council village council lagi ingraji alam le lo lagi itum lo apot ka leader lo traditional village council pulo tehdi ponjat ta traditional village council lo la ponjat ke hedi itum pulo servan kep ki ban ong pu bodi aja tung gi pu ban ong pu ningje bek le de la salam ke ni non amuni to amen pu dam de det po alang le tum pu lo servan kep le la tung ge chu jor chot hen lo ke thek pu to an ta pu le de anong pi you no lo la ke emethang phan ke emethang identity phan ke emethang ang thek phan ke ili aman ke pinangji non ke ki pu tot thurong ante nili tungi pula po hello la si non ke la bangso servan kep ke dovek lo dos ave puge punulu
Kawe boleh ke cupudun lo te abedat pon itu poncat kecil poncat nang bipo pukokpo. Traditional village council pulote la poncat traditional village council lo. Poncat kehdi ningkan surihini ta soselo. Ha Osok pucini body Osoka Empire pupu hedi Osoka Empire atum avya ko Bindu Sara penke kopimal Vikramaditya popine ne do hedi ala suhta la poncat ke do at lo hadakta la India history por henon hadake tok dole poncat dole hala suhta gram somiti pupi indesi ke hadake pudoke hala helu atom poncat khap poncat punonta do khap poncat arong tin na anta dolang poncat chot kali khap poncat puta la Bihar UP bethe no anta dolang hala khap poncat tumsi non order ki pipi ar lo somar dum baji ho afike bojar dam nang ne hedi order ki pi hai la pen ahut pen ke kopine lote ar sari ga do flop at point ke theng ke chok ti hai lai huen ala khap poncat tumsi order ki pi khap poncat tum paper long tok lo khap poncat phan pia posi minister dum thang da pu chop pu hai hedet lo to athema hala khap poncat tum ing tang o itung ke serang kep Jepang tang hai he itung ke bang Jepang tang u bang ke pon chayat puga bang ho committee puga di kasi pon chayat lason daktar la amen che plan dead lo pon chayat bang ho committee po man ke bang thom kep ke du ke son thak thak si Karbi atum ta serwan kep pulo halo dak hisab khot khotia long ke ong dung kang ho seguna thengpi kene ponlong joy pen bir talong si khot khoti raikom sai khiatum 350 CFT seguna thengpi kenep dunlong ihu matrok registration number NL01 N9417 atrak along pen Assam Nagaland ahoy along nep dunlong lo driver amen Muhammad Manipura sorpusi pangthek pon kenep long check athengpi kachin wai mek kidu Manipur pen Guwahati anke ponje atrak kabari ahormusi thapon klingsi kepon Kado kabi asai khot khoti raikom sai khiatum chepari deng ponsi driver aphan karjupater tok padu ponlo bukajan pen sarkuru be Karbi Anglong news Phuloni Harmon Club along CPIML Bokolia District Committee atum pen 6 conference ke paman pon Lakha Krehini Phuloni constituency Phuloni Ahithi adong Harmon Club along 6 conference of Communist Party of India Marxist Leninist Liberation CPIML Labangso Bokolia District Committee atum pen pater piponsi along pusitami conference bidam bomlo lasonsi Phuloni constituency arlo Phuloni Ahithi adong Harmon Club along sitami mai pedu ponlo lasonsi labangso amai along CPIML nangke plangcheng lapen non eprang ke paman pon senje aphan pusitami mai along ningje pon labangso amai along CPIML lama sitami inthor pon lapen chikimo asai sitami deng ponlo labang somaya long BJP atumke aphong chari et pusitami hempreke Karbi Anglong aparman ke wanthek thelo pusi maya long ningje pon lapen APHL se atumke Karbi Anglong arat aphan chong thui chobai chot pusi protima ing hipi ben ningje pon Lapang Soamai Long Secretary Robi Kumar Phangcho CPIML Hills Party Committee Lapen Observer Protima Inghipi HPC Standing Committee of Member CCM of CPIML Lapena Kimi Mepu Kangwai Pon Lake Mepu Jameson Killing Lapen Abarim Klembangpu Guest Secretary Robi Kumar Phangcho Protima Inghipi HPC Member Lapen Sumit Timung GS KSA Central Committee Atum Alang Lidum Pensi Akimi Arpusitami Dengponlo Lapen Labangso Conference Mesen Pensi Pachun Ponlo Phuloni pen oruning tikathar Karbi Anglong news CPIML Liberation Bokulia District Committee Bangso MEP Mate Conference Pini Chunpon Pakalo Lasila Bangso Conference Alo Kelang Ponchari Jepan Ake Haipi Protima Hipi Hinpensi Langchari Pon Mate Observer Dak Nambun Nasi conference ke cengpen kijut an alangli langpon cari pon pakasi alangli hinpen bangso conference mesan lukusi alangli hinpen bangso conference apan suruh lasi CPIML Liberation ahin pen labangso a conference kibinan padim mangalangan party a constitution ateng pen lotan ke area committee
local committee, district committee abangke, anikan wansi bangso conference abangke. Lapende Hills Party Committee along abangke, labangke special status, labangso special status abangke, state committee asonlo, labangke ninkan ket kompensi conference. Asonthos central committee along abangke, ninkan kompensi batai sisi labangso. Lasi party a constitution nothing. Hills Party Committee CPIML Liberation Hinpen ke hot one. Patumi abangke tariking koi rako abangso October asiku tumi West Karbi Anglong dongkam kamalo bangso konalo adak a conference bangko nesen tentu. Lase halo daga bangke chief guest abangke ilitung ex-MP mate CPIML Liberation Senior Comrade Alan Dr. Jentoram P. Intensi. Ada lang konchari dia pak. So observer and staff bangke Comrade Anglong basic atumi lang konchari. Lapen lasonthasi penawa bangke Miltum Difu CPIML District Committee a conference do Ponji. Lapen 28 army abangke Bukajan District Committee CPIML Liberation Labangso Conference Suryo Janglongsi La Suata Inkansi Pinidak Kuluni Hamon Klapalongsi